Mejuah-juah Mamre si nikelengi Tuhan, seh ka kita i bas bimbingen PA Mamre, periode 17 seh 23 September 2023. Ogenta ibuat i bas Ester 4 ayat 7 seh 17, nina bagenda, Ituriken Mordekai kerina si enggo jadi. Bage pe asa kai buena duit si ipadanken Haman lako iberekenna man perbendaharan raja adi kerina kalak Jahudi enggo ibunuh. Ibereken Mordekai man Hatah salinen surat raja si enggo imomoken i Susan. I bas surat e iperentahken maka kerina kalak Jahudi arus ikernepken. Ipindo Mordekai maka salinen surat perentah e ibereken man Ester, janah gelah iterangkenna uga cibalna si tuhuna. Tole ipindo Mordekai gelah lawes Ester ngadap raja lako mindo perkuah ate raja nandangi bangsana kalak Jahudi. Kenca bage, mulihken Hatah ku istana, iturikenna man Ester kai si ikataken Mordekai ndai. Jenari isuruh Ester ka ia mulihken ndahi Mordekai nehken berita enda. Nina Ester, "Asa kai kalak si ndahi raja alu la leben idilo raja, subuk dilaki bage pe diberu arus iukum mate. Enda me aturen, janah aturen si enda kerina kalak metehsa, mulai i bas penasehat-penasehat raja nari terus ku kalak si ringan i propinsi-propinsi. Sada ngenca dalan pulah i bas aturen e nari, e me adi idudurken raja ciken emas kerajan man bana lako ndilosa, e maka la ia ibunuh. Tapi enggo lit sebulan dekahna aku la idilo raja." Kenca ialoken Mordekai kata Ester enda ndai, itenahkenna ka mulihken kata pertenget enda nina, "Ola iarapkenndu maka kam sikapen asangken kalak Jahudi si deban erkiteken kam ringan i bas istana. Adi sinik pe kam i bas paksa-paksa si bagenda, uga pa pe reh nge penampat man kalak Jahudi, tah i ja nari gia. Janah kalak Jahudi e la banci lang selamat nge, tapi kam uga pa pe mate. Janah keluarga si itadingken bapandu imasapken. Banci jadi guna nampati bangsandu nge maka kam enggo iangkat jadi kemberahen." E maka itenahken Ester perkataan enda man Mordekai, "To, pepulunglah kerina kalak Jahudi si lit i kuta Susan enda. Ertoto dingen erpuasalah kam kerina guna aku. Ola kai pe pan ntah iinemndu telu wari telu berngi dekahna. Aku ras suruh-suruhenku si diberu pe bage ka ibahan kami. Kenca bage lawes aku ndahi raja, aminna gia e ngelanggar aturen. Adi terpaksa kin aku mate guna si e, mate pe labo dalih." Kenca bage lawes Mordekai, jenari ibahanna kai si nikataken Ester ndai. Tema PA Mamre i bas minggu enda e me perjuangen sekalak bapa. Tujunna lit dua, gelah Mamre si pemena meteh kuga perjuangen ras pengorbanen Mordekai mperjuangken kiniulin jabu ras bangsana. Si peduaken gelah Mamre ngasup mereken diri guna erjuang ras erkorban guna kiniulin jabu ras bangsa. Turi-turin i bas pengogenta enda isina e me kerna perjuangen sekalak perbapan si tergelar Mordekai guna njagai kinitekenna ras keselamaten bangsana i bas rencana jahat Perdana Menteri Kerajaan Media Persia, e me Haman, guna munuh kerina kalak Israel si lit i bas kerajanna. Erkiteken nembeh atena man Mordekai si la nggit patuh man undang-undang si bahanna guna nembah dirina, sebab si man sembahen menurut Mordekai cukup Dibata saja. Ipindona surat kuasa man Raja Ahasweros guna munuh kerina kalak Israel, alu alasen e me kalak Israel la patuh man undang-undang Media Persia. I bas situasi si mberat enda me peranna selaku bapa erjuang guna keselamaten bangsana i bas ancaman pembunuhen enda. Gia mberat, tapi ulihna kalak Israel selamat. Sehubungen ras si e, i bas pengoratenta sendah, fokus kita ngenehen perjuangen Mordekai, e me bapa, i bas nelamatken bangsana, gelah banci jadi usihen man Mamre, i bas erjuang guna keselamaten, kiniulin, bas jabu, gereja ras bangsanta. Konteks pengogenta e me iangkat Raja Ahasweros Haman jadi Perdana Menteri. Iperentahkenna maka kerina pegawai arus nembah Haman. Mordekai, sekalak pegawai kerajaan, la nggit sabap Dibata ngenca patut man sembahen. E maka nembeh Haman erkiteken la nggit Mordekai nembah ia. Irencanakenna la terjang munuh Mordekai, tapi pe kerina kalak Jahudi. Ipesehna rencana enda man raja alu alasen lit sada suku i bas bangsana la patuh man undang-undang kerajan. Erjanji ia maka adi enggo idalanken program enda, ijaminina maka banci iberekenna lebih 340.000 kilo perak man perbendaharan kerajan. E maka tek ka raja ras istempelna surat perentah e i bas pasal 3. Berita enda ibegi Mordekai. E maka ceda atena, icaingkenna pakenna ras ipakena uis guni, icaburkenna ku abu takalna. Ngandung ia alu pusuh si getem. Rikut pe kerina kalak Jahudi si megi berita e, minter terbegi sora tangis megang, erpuasa ras make uis guni kerina. Berita enda seh man Ester ras ngorati kai masalahna man Mordekai. Ituriken Mordekai kerina kai si jadi ras mereken salinen surat raja guna munuhi kalak Jahudi man Ester. Ester enda e me ratu Raja Ahasweros, e me turang sembuyak bapa ras Mordekai. Kenca mate bapana, ijadiken Mordekai ia jadi anak angkatna. Langkah perjuangen si ilakoken Mordekai e me, si pemena, perjuangen kiniteken. Ia tetap setia kempak Dibatana, la nggit matuhi undang-undang guna nembah Haman, sabap si patut man sembahen e me Dibata, labo manusia. I jenda icidahkenna identitas kiniteken agama nandangi Dibata tuhu la tergantiken ras kai pe. Gia kesahna ras keselamaten bangsana jadi taruhenna. Enda me perjuangen kinitekenna. Guna nelamatken bangsana i bas ancamen pembunuhen nari, ertoto, erpuasa, itamana abu ku takalna, ras ipakena guni, tandana atena ceda ras mindo penampat man Dibata. Raduken ras si e iajukna kerina bangsana ngelakoken hal si seri. Radu ras ia kerina mindo penampat man Dibata guna keselamaten bangsana. Si peduaken, perjuangen alu usaha, implementasi kinitekenna. Ipindona penampat ras mereken kata persinget man Ratu Ester, turangna sekaligus anak angkatna. Isi persingetna e me, maka bangsana Jahudi kuga pe ikelengi Dibata nge. Tapi kam la banci la mate raduken keluargandu imasapken Dibata adi la isampati kam bangsandu Jahudi. Banci jadi erkiteken nelamatken bangsandu nge maka kam iangkat jadi kemberahen Raja Ahasweros. Ulihna, Ester sadar ras nggit njumpai raja gia rasamken kesah. Tapi ipindona kerina bangsa Israel ertoto, erpuasa, guna keselamatenna. Janah enda ilakoken Mordekai ras bangsa Israel. Kedungenna, Israel selamat ras Haman igantung. Mamre iarapken kal jadi sekalak pejuang, bali ras Mordekai. Pejuang njagai integritas kinitekenna alu la mpekitik Dibata, gia akibatna mberat bagi si ialami Mordekai. Mordekai nulak si ertentangan ras kinitekenna, gia risikona mberat. Mamre pe iarapken lit perjuangenta ngelawan si la sue ras kinitekenta, si merendahken integritas Dibatanta, gerejanta. Kai gia pengajuk ntah aturen si mpersilahang gerejanta, ntah pe mpekitik Tuhan, ula sikut-ikut. Perlu siinget, kita Mamre nge si mperjuangken gerejanta gelah meherga bali ras Mordekai ndai. Perjuangen nelamatken anak jabuna, gerejana, bangsana, bali ras Mordekai nelamatken kiniteken Ratu Ester ras bangsa Israel, bage pe nelamatken bangsana i bas ancamen pembunuhen Haman nari. Masalah i bas konteks genduari, ntah pe si gelari Haman modern, tuhu mbue si banci encedai ntah engkernepken jabunta, anak-anakta, generasinta, gerejanta, bangsanta, umpamana, penggunaan IT alu la benar, kemiskinan, pinakit sosial, ras si debanna. E maka kita Mamre arus erjuang bagi Mordekai ndai, ndarami solusina, gelah kita selamat kerina. I jenda, alu segala cara si benar ipake Mordekai, arah penguasa, em Ester sebagai ratu, arah budaya, sabap Ester me turangna sembuyak bapa ras anak angkatna, iajukna kerina bangsana arah ertoto ras erpuasa ras si debanna. Iarapken pe kita Mamre proaktif i bas perjuangenta, pasti berhasil bagi perjuangen Mordekai ndai. Selamat erjuang, selamat er-PA Mamre man kerina kita Mamre sebelang-belang GBKP. Tuhan Jesus si masu-masu. Shalom.